Halo, salam jahit semuanya. Halo, salam jahit semuanya. Balik lagi sama gue di pajanpunya.com. Kali ini gue bakal unboxing sama bahas sedikit tentang setrika uap punyanya Singer. Nah, di sini dijual terpisah dengan dudukan standnya. Dudukan standnya. Jadi ini hanya setrika uapnya aja. Kalau standnya itu dijual terpisah. Yang bakal kita unboxing yaitu Singer setrika uapnya. Ayo langsung. Nah, ini dapat ada semprotan ya, semprotan air. Sebenarnya nggak usah disemprot juga, ada di sini ada sistem semprotan yang langsung dari mesinnya ya bawah. Menurut isi, nah di sini itu pakai ini corong air ini, semprotan corong air buat masukin air ke dalam mesin setrika uapnya. Sama didapat ya, ada buku panduan. Nah, ada buku panduan, ada petunjuk penggunaan, fitur-fitur mesin setrika uap ada di sini semua. Sama bantalan, yang didapat ada bantalannya juga. Sorry. Nah, ini kalau misalkan kalian mau angkat cuma kebuka ini. Kita kunci dulu. Nah, di samping ada tombol on off, nanti kita lihat aja nih ya. Ini kabelnya. Oh, kabelnya masih belum masuk, masih baru. Nah, tadi kan diisi ya air di sini. Nah, ini nggak bisa langsung dipakai. Jadi harus ada lampu indikatornya nyala yang tengah ini biasanya. Ya. Semprotannya, cara nyemprotnya dua tombol ini nih. Jadi pencet. Ya, barengan boleh. Ya. Dua tombol ini untuk pencet airnya biar keluar. Tapi nggak bakal bisa keluar sampai ada lampu indikatornya nyala. Ini lumayan besar ya, resolusinya cuma 350 watt. Nah, di buku panduannya juga petunjuk penggunaan mesin setrika uapnya juga ini lengkap ya. Mulai dari petunjuk keamanan penting, mengenal mesin press, fitur-fitur yang ada apa aja yang dalam mesin ini, petunjuk penggunaan, saran-saran pengepresan, membersihkan mesin press uap, penyimpanan dan pemindahan masalah-masalah. Dan sini lengkap semua ya. Ini lengkap semua. Plus ini pakai bahasa Indonesia. Jadi misalkan kalian bingung ini gunanya bantalan ini buat apa, di sini ada cara-caranya juga, gimana cara menggunakan bantalan-bantalan biasanya untuk posisi-posisi sulit ya. Nah, terus masalahnya juga ada di sini, misalkan masalah-masalah yang sering terjadi masih di sini. Ya. Langsung aja kita coba ya. Nah, nanti kalian misalkan airnya udah diisi, nanti tombol indikatornya nyala yang di sini ya. Ini kalian bisa pilih juga bahannya apa aja, terus bisa di pengaturan suhunya ini maksudnya ya. Nah, untuk pengaturan suhu. Nah, ini tombol untuk mengunci ya. Jadi ini nggak bisa dibuka. Kalau ini dibuka, ini kita bisa buka. Tangkap. Nah, isi air di sini. Nah, ini bantalannya juga bisa dicuci ya. Bantalannya bisa dicuci.
kita isi airnya pakai corong ini. Ya. Kalau misalkan mau full itu 300 ml ya. Ini saya isi setengahnya aja. Udah ditutup, ini masukin lagi ya. Dorong sampai mentok. Sekarang kita nyalakan mesin. Nah. Panas ya. Nah, sekarang kita coba setrika celana punya saya. Nah, celana punya saya. Nah, kalau misalnya untuk posisi sulit bisa pakai bantalan yang tadi didapat dari bawaan dari singer setrika uap ini. Terus misalkan kalian pengen pakai semprotan yang langsung semprot itu, semprotan uap itu yang tadi kalian udah lihat saya isi di bagian bawah, itu kalian harus nunggu dulu sampai lampu indikatornya nyala. Jadi kalau misalkan lampu indikatornya belum nyala itu belum bisa disemprot air. Sekarang kita coba. Nah, kita coba ya. Ini masih agak semrawutan, kita coba pakai setrika uap. Nah, sampai dia bunyi, lampu alarmnya bunyi. Bunyi seperti ini, baru kita tarik. Nah, kalau lipatannya bisa rapi, itu bisa disemprot pakai semprotan ini yang otomatis dari mesin, atau misalkan masih bandel juga pakai semprotan ini ya, disemprot ini aja seperti itu. Nah, ini kunciannya lumayan kuat ya. Nah, ini kita tarik pun ya. Nah, kita tarik pun nggak bakal lepas ya. Tuh, kita tarik sekuat tenaga tuh. Nah, mesin pressnya malah ke bawah, lumayan kuat ya, seperti itu. Kemudian nanti keluar seperti ini. Baru kalian press sampai bunyi alarm bip bip bip, itu berarti udah selesai. Ya, sekian video unboxing sama review sedikit tentang singer uap ini. Dan ini saya ingatin, ini untuk skala rumahan ya, bukan untuk industri ya. Terus yang listrik yang kemakannya itu ada 1350 watt ya. Terus untuk kurang lebihnya, panjangnya nanti ada di saya buat semacam gambaran spesifikasinya di video. Untuk besar kecil ukuran setrika uap ini, panjang lebarnya, sama fitur-fitur yang ada dalam mesin ini nanti saya masih juga di video. Kurang lebihnya saya mohon maaf, salam jahit.